Ein schöner Gruß beieinander. Könnten ihr Eierskamin unter einer Minute anzünden? Vous auriez allumé votre cheminée en moins d'une minute. Skamin auf Unterländisch, dans le Bas-Rhin. Dans le Haut-Rhin, vous direz plutôt Skami. Gewöhnlich wird mit Holz gefeiert. Généralement, vous vous chaufferez au bois. Vous ferez vérifier votre cheminée par un ramoneur. Der Kaminfeuer, littéralement Skamin, la cheminée, vous connaissez maintenant, et der Feuer, le balayeur de la cheminée, donc der Kaminfeuer, le ramoneur. Lui seul pourra vous garantir que votre cheminée Eierskamin est parfaitement sûre pour vous réchauffer pendant l'hiver. Bis bald für ein neues Wort. Elsassisch ist bombisch.